karjong athe kapithe ji apan akenang ason kopi labang solam pini le tumi than ye pan sin le ningang lo nang le penili krisang ke tun rajiting othai lo monta karjong athe kapithe ji ko son se pathei ma labang solam ke tum chini lam ne lam tar ju lo gira dun olo nana pi olo monda karjong athe kapithe ji apan ko son se klem nang poma labang solam ke tum chini lam ne tum karjong athe kapithe the pena jok si pini ili tum krisa che the bang ke paprang the ke de chingthur the ke de karjong athe ke kanghon ning arong ning kangsam ning ke ding ning ke me ot ke me a ot ke kroi ther klong atheng kachipa bi hek lapen ning kachiber he hen lo la the sir ke abdu karjong athe kapithe la ke mis par pik athe ke chume pik athe ale ke du pik athe labang so the ke long ji aphan pulo takte ake claim nang ita ake nang do athe ka pathe ji pulo te aro bang ke arikang long jirap nang ji la posili tum Yesu Kristo long jelang pet nang ji lapen Yesu Kristo iri tum pen jelang pet nang ji anlo tangte itu labang so athe karjong athe ke pathe thek po lapen pathe bek po Jonang ding pi grip holong itum lam sana Jonang ding pi grip ho ang ding so holong pi sige pu neke dai kha arikang lo lapen nang tum ke arolo ne pen ka jelang pet lapen ne alang li pen jelang pet lute labang so abang ke athe patheo pima ne pen pete nang tum thang ta klemuni ladak pen pini ke china nahi gila lo Yesu Kristo lo arong pi lapen nang li lapen ni ke aro pusidak Bible lo dosi aro yung si arong pi yung chirabode pote athi patheu ne pini nang li Kristo pen jilang dun pet pete nang li athi patheu ne lamen Kristo nang long jilang lete lata athi patheu ne labang ni aka chirababang jirap lote jelang pet lutang te athi patheu pini ak ong pi Kristian tum ke baptisma en jota Christian jeplang girja ka dun jota Christian jeplang monda Kristo ben ka cherap a Christian bang ke jeplang pedet pena posi pini tum karjong athe pathe te pipot man da khastu pulo ne pen pete na tum thang ta klemone pote nali Christian ningkan phadu to kop thai mi achi the monta nali kai chima tham tha nali hok lo ma nali karjong athe pathelo pathe lang pulte nali chira prelang nali the sir ke bang bong pen the ko la pathe chima tha nali kang hon athe pathelo ma nali ning arong athe pathelo ma ning kang sam athe pathelo ma ning ki ding athe pathelo ma ning ki me athe pathelo ma ki me ot pathelo ma ke kroi thir klong ot pat nangli pathelo ma ke chi pi hek pathelo ma lapen ninga che merda nangli pathelo josi la ka do ka be the sir ke pathetela bote nangli lapen ni ke Kristo long chirap dun dela kasi athe karjong athe pathe oji aphan pulo tangte nangli Kristo pen jelang pet nangji lapen Kristo nangli pen jelang kalite nangli ini karjong athe ka pathe oji aphan ke etuma ot barim an pathiat nangji pathi bek nangji jonang ning pi kreni angning soi ko ra phialong etum handak than pe melo nili na to aphan hok pe si nang pulang sok imuta longle atha klora thi thete athe pathe o pathe la imuvet bomji monta la thidot lote athe pathe sok abang kutin si kam claim lo itu nili ta sai ti ki do inglong ori chubo bando ko be claim ha da ki claim hosta me sok pari lo halabang so sok amu ki klonta areng abang pek e abang athak asok halabang ke thuvek nei thuvek si wirvek nei ji kali pulo tangte labang so ke imuvet popji halabang so asok athak ke do ahu
hal bang so hu ke thuek nang ji an se acho long pen se asogorong bang ji an se athe pathe ji la ke ot barim itu pan ke no si e per het ake no si itu pan e kom het monta labang so ot barim ke e kom het la so ahu ason la taksi acho pan kom het lo nang pa bar under lo la posi labang so bo su klok le tikke har bang so athak bang thu the tikke thi the tikke hal dak pen acho long pe wang thege na eching hon kor tele pen ji ratun nang lia the ba the o ji apan ke nang li ot parim ake no ason an nang li je pe nang li ot barim he ake no ot he pen nang li je pe lo nang ji ake no ot he pen nang li pathi bek nang ji pi pot ma ot barim ke le han lo beisa kang thir the la pen katherak me akam he kumlin na phan kang duk kardom la pen maja kang hoy hutur kachibi kachibohong kachilang un e ning kasedeng amethang kachematha chot abe kedo asong kachathak kachelang sele hor kangri kechope joy he la pen akaprek la song thak akam an la ke ot barim la so bang pathi bek ji pupete karjong athege pathi ke thoma bang ke iritum karjulong alam karjong athe pathi unai plote iritum karjulong tang alam hal bang so alam athe chini pa me nang ji chini dak nang ji chini ver nang ji macho danen pi kre thom angren so in kora thom along etum han pisidak ethan hala long le ke me along ke klo achili abang ke hala lam karju lapen kachini abang ason thak lake athe pathe olo abang pen ke phan pharo abang pen ke phan phokep abang pen ke phan thongkep an athe long la so the ke long la karjong athe sirkep ke long ji aphan pulutang te ladak kelong nang ji pulote kapathe nang ji pulutang te nang lia prang sia bangke dadake pulo arna malam karju hinia bangke kachini soni nali karju ta arju thek nang ji chini ta chi nang ji arna malam kali pulote nangli chethe along ke arna malam abete kunat se aho or ke dolang karjong athe ka pathe ji aphan ke karjong athe arong ka pathe ji athe phar badoji athe badoji puludang te aho or ke arna malam hello la arna malam jongsi hastro alam jongsi bible jongsi nali pori that pulote ing chapter that puludang te nali has chini that pulote nali pupuson se la son sir kep karjong athe pathe thekpo kali pulote nang hola ke no thesi patheko la pena hokta hoglo pini etum ke karjong athe pathe thesi pirthe athesi ok athesi pathesi the semet etum papranglo la posi etum along abe dolo asong he dolo kachilangun e dolo maja kaching hoy dolo kachipathi dolo kangin so we kang hona we keraba we thangta we son se etum dolo tangte etum karjong athe pathe oji apan pulungte nangli karjulong alam arna malam chini ba mineji otit nanji arna berjube nana tum hem tum hanse bedona amen hempu na pare tum chorolo nitum kristana chethe ke ari ding ologedo monta pini aniata nitum karjong athe thesir kep pathe thegedela kang hona the pathe thektelang lapen ningarong athe pathe thektelang ning kang sam athe pathe thektelang ning ke ding athe pathe thektelang ning ke me athe pathe thektelang ke me ora dur athe pathe thektelang ke kroi ther klong atheng pathe thektelang kache pb hek athe pathe thektelang ning kache ber athe pathe thektelang la son sir kep karjong kang thir adan har bangso athe nitum pathe thektelang tangte nitum Christian ot plenglim kalilang Christian chethe plenglim kalilang monta nitum game Yesu bangi kroya tum pusipulo
monta Kristo son tum pleng lim tek nante tum ke pleng lim tek je pan pini pen ni tum la son thom alam kacari pen la Kristo pen gajelang pen awat barim an pen pati je pan la pen nanglam karju pe me je pan kachini pe me je pan la son thom alam kacari pen jok tame nitu pan la karjong athe ka pathe oji phan pharo phan phoke phan thong kep kelong je pan alle kelong je pan erme pinan hem tu na pan an karjo tum pan an erme pitha jisu pen jordo amen kardong puto chetong tu